Dan juga mohon dengan sangat hormat tidak mendekat ke area akad nikah supaya tidak mengganggu tim dokumentasi kami. Dan yang terakhir, mohon dengan sangat hormat kepada Bapak dan Ibu yang membawa buah hati tercinta untuk dapat dikondisikan agar acara berjalan dengan lancar dan kondusif. Aduh, minta maaf. Kasian banget minum dulu.